Hey guys, I'm looking a little bummy today because, well, nothing out of the usual, but I'm gonna start cleaning to fix the house for Christmas. I'm gonna be doing Vlogmas. So today's December 1st. I was supposed to start yesterday, but I didn't have nothing to record. But today, hopefully, we're gonna go get a tree, a Christmas tree. Oh, yeah, I need to clean. I need to fix all of this still. I kind of folded my bed already, just need to fix it a little. But yeah. And I need to clean the living room. It's looking a little rough, so I'm going to clean this. I finished cleaning the living room. I vacuumed, I dusted, I fixed the sofas. I think we're going to put the tree right there. Yeah. Okay guys, so I am ready. I already showered, I changed. I'm just waiting for my parents to get home, and I'll show you guys once we are at the store choosing the tree, so you guys could come with us. So keep on watching. 109. Normal, aquí te hacemos de esto, si no se lo pagas, ¿eh? ¿Sí? Qué bonito huele. Tiene como olor de enenao y de árbol. Shorty. 70. Ay, este huele más, ¿verdad? Es que estos sí huelen, aquellos no huelen. Los delgaditos. Huelen como a heno, ¿verdad? Como el que tienes tú ahí de la pastura. Este era. Is that the same kind? No, it's a different. This would be a grand. A grand. Grand fir, if I'm not mistaken. Grand fir. Yeah. Like this. Oh no, this is a Douglas. That's a Douglas. What's this here? 89. ¿Qué precio está? Ay, Mira. What size is this? Un poco pespelaco de ahí de arriba, pero... Estaba haciendo una ardilla ahí adentro. Okay. You guys ready or here? Ah, ¿Están listos o no? ya llegamos aquí a los arbolitos. Grinch. Bueno, pues amigos, aquí está el árbol. Le tuvimos que comprar base porque no daban base, y lo vamos a poner ahí. Así que tenemos que armar la base. ¿Quieres tijeras? Quedó chueco. Aquí ya vamos poniendo las luces, ya lo paramos ahí en su base. Sí.
unas vueltecitas ahí entre las ramitas. Apaga la luz. Wait. Oh, papá. ¡Mari! Gimme. Sí. Mali, ven. Sí. Sit. Espera. Good girl.